פיין. יעצט האלט מען דף כ' עמוד ב' אויבן. איז געשטאנען אין די משנה אויב איינער טרעפט שטרות איז ער טרעפט א bunch פון שטרות איז וואס איז די הלכה? לאמיר זען די משנה. מצא בחפיסה ובדלוסקמא איז דעמאלטס הרי זה יחזיר. איז וואס איז א חפיסה? אמר רבה בר חנה, חמת קטנה, א קליינע jug וואס איז געמאכט פון לעדער, וואס מען פלעגט לייגן וואסער, וויין, פיין. מאי דלוסקמא, אמר רבה בר חנה, אמר רבה בר שמואל, תליקה דסבא, אזא זיידעטשקע וואס האט אזא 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 טאשקע, דאס איז די, אויב מען טרעפט א שטר אין איינע פון די זאכן, וואס די זאכן זענען נישט, ס'איז זיכער נישט נארמאל צו האבן א שטר אין א jug, און אויך נישט אין א זיידע'ס טאשקע, דעמאלטס איז דאס א סימן גענוג אז אויב איינער זאגט אז, אויב איך זאג איך האב געטראפן א שטר, און דו זאגסט אז ס'איז געווען אין אזא jug, איז דאס איז גענוג גוט אז מ'זאל עס דיך קענען צוריקגעבן. פיין. די נעקסטע הלכה איז געווען אז מען טרעפט א bundle פון שטרות, קען מען אויך צוריק געבן. תכריך של שטרות או אגודה של שטרות, איז די זאכן גיבט מען צוריק צו די מלווה. תנא רבנן כמה תכריך של שטרות, שלושה שכרוכין זה בזה. דריי וואס זענען כרוך, וואס זענען געראולט איינער מיטן צווייטן. okay. וכמה אגודה של שטרות, שלושה קשורין זה בזה. דריי זענען צוגעבינדן איינער צום צווייטן. פרעגט די גמרא וואס איז די סימן? וואס איז די סימן פארוואס קענסטו צוריק געבן צו די מלווה? זאגט די גמרא, די סימן דא איז לכאורה שמעת מינה קשר סימן. אז די קשר וואס די דריי זענען צוגעבינדן, איך קען זאגן okay, ס'איז געווען צוגעבינדן אזוי און אזוי. קשר סימן איז נישט קיין פשוט'ע זאך, א גרויסע סוגיא וועגן דעם. גמרא ניין, תנא רבי חייא שלושה כרוכין זה בזה. אז וואס מיינט אגודה? אגודה מיינט אז ס'איז געווען כרוך איינער מיטן אנדערע, ס'איז געווען אריינגעראולט איינער מיט די אנדערע. זאגט די גמרא אי הכי היינו תכריך. תכריך איז דאך כרוך איינס מיטן צווייטן. וואס איז די חילוק צווישן א תכריך של שטרות? נישט דא גענייט. ניין, תכריך איז, תכריך און אגודה זענען ביידע דריי שטרות וואס זענען צאם געוויקלט ארום געראולט איינס מיטן אנדערן. זאגט די גמרא ניין, תכריך כל חד וחד ברישא דחבריה אגודה דרא מהדדי וכריכות. תכריך מיינט אז ס'איז דא דריי שטרות וואס יעדער איינער איז איינגעוויקלט ווען די אנדערע ענדיגט זיך. ברישא דחבריה, עס איז connected, ניין עס איז נישט צוגעבינדן אבער עס איז אזוי איינגעוויקלט אז יעדער איינער איז אזוי, א אגודה איז, דאס איז א אגודה, ניין א אגודה איז ווען אלע דריי זענען איינס אויפן צווייטן און אזוי ארויפגעראולט, so דאס איז די חילוק, ביידע זענען דריי שטרות אריינגעראולט איינער מיטן צווייטן, איינער אזוי איינער אזוי, און דאס איז די סימן, די סימן איז ווי אזוי עס איז געווען געראולט און אזוי גייט די מענטש עס קענען צוריק נעמען. זאגט די גמרא מאי מכריז, ווען איינער טרעפט אזא זאך וואס רופט ער אויס? זאגט ער מנין, איך האב געטראפן דריי שטרות, און דו וועסט נאכדעם זאגן אז עס איז געווען איינגעוויקלט אזוי. זאגט די גמרא מאי איריא תלתא אפילו תרי נמי, אויב רעדט מען פון אויסרופן קענסטו דאך אויסרופן צוויי אויך, וואס זאגט די גמרא מען רעדט נאר פון דריי, אלא דאמר רב הונא טבעא מכריז הכא נמי שטרי מכריז. לעולם איז מוכח פון דעם אז מען רעדט פון דריי אז מען רופט נישט אויס די number, ווייל מען רופט אויס די number קענסטו אויסרופן צוויי אויך. יעצט מען רופט אויס א plural, איך האב געטראפן שטרות, יעצט היות מיר טרעפן שניים איז טעות א giveaway, צוויי איז נישט קיין סימן. וועגן דעם אויב איך זאג איך האב געטראפן שטרות און דו זאגסט ס'איז געווען דריי און ס'איז געווען כרוכות איז בעצם כרוכות. יא אבער דריי איז די מינימום. ניין! ניין, די פון דריי און ווייטער גייט עס מיט די סיסטעם אז אז די קענסט אז אויב די האסט געטראפן כרוכות וועסטו אויסרופן שטרות און איינער וועט קומען זאגן ס'איז געווען דריי און ער וועט זאגן די כרוכות איז אפילו בעצם די כרוכות איז א סימן לכשעצמו. זעסט איך האב אמאל געפרעגט קשר סימן? ס'איז פשט אז כרוכות איז יא א סימן וואס זאלסטו זאגן די נאמען פון די שטר? נאר פשט איז ווייל ס'איז דא דא צוויי צוויי necessary pieces of information וואס דו וואלסט געדארפט וויסן אויב ס'איז דיינס. אסאך מאל עפעס האט צוויי סימנים, דארפסט נישט זאגן ביידע סימנים, קענסט זאגן איינס. ווייל אסאך מאל די צוויי סימנים זענען זענען אויף צוויי אנדערע חלקים אדער צוויי אנדערע זאכן. דא די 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 זענען צוויי basic זאכן, די number פון די שטרות און ווי אזוי ס'איז געווען, און ממילא איך קען expect ן פון דיך אז דו ווייסט נישט איינע פון די זאכן איז נישט דיין שטר. פאר רבי שמעון גמליאל אומר, אחד הלווה משלושה יחזיר ללווה. ס'ווענדט זיך, ס'איז געשטאנען אין די משנה. ניין, ס'קען זיין, ס'איז סתם די גמרא אז כריכות איז א סימן לכשעצמו. יא, כריכות איז א סימן, זעסט די גמרא זאגט קשר איז א סימן, כריכות, פשט איז כריכות איז א סימן. יעצט, again, דארפסט זאגן ווי אזוי ס'איז געווען כרוכות, אבער פיין. איז געשטאנען דא אז אויב איך טרעף צוויי שטרות פון איין מלווה, דריי שטרות פון איין מלווה געבט מען עס צו די מלווה, יא, דריי שטרות פון איין לווה געבט מען עס צוריק צו די לווה. פארוואס? ווייל די פשוטע סיבה אז, יא, וואס איז די אנדערע הסבר אין די מעשה? דריי שטרות פון כ'הער נישט. דריי אנדערע מענטשן צוזאמען. צו איין מענטש. לוי'ס. דריי אנדערע lenders פון איין פון איין לוה, אדער דריי אנדערע, יא. יא, זאגט די גמרא, רבי שמעון גדול מאחד הלוה משלושה יחזור ללוה, דאי סלקא דעתך מלוה נינהו, אויב ס'איז מלוה מאי בעי גבי הדדי, וואס זוכן די דריי, אויב אויב מ'האט שוין צוריק געצאלט ביי די מלוות, פארשטייט זיך וואס זוכן זיי גבי הדדי, זאגט די גמרא ניין, נישט קיין קשיא, דלמא לקיימינהו. אזלא, אפשר זענען די דריי מלווים זענען געזעצן צוזאמען, זיי האבן אפגעשמועסט אז יענער איז שולדיג אסאך געלט, נו, גייט מען נעמען די שטרות, מען גייט שיקן צו די סופר, און מען גייט verify ען, און מען גייט נעמען דעם מענטש, מען גייט אים מאכן צאלן זיינע חובות. זאגט די גמרא, און נאכדעם וואס איז אוועקגעפאלן פון די שליח, לאמיר זאגן וואס איז געגאנגען מקיים זיין, די גמרא, דא רעדט מען אז ס'איז מקיים, די מקיים. זאגט די גמרא, ניין, דלמא מדידא דספרא נפל, אפשר האט מען עס געשיקט צו די סופר מקיים צו זיין, אבער למעשה, די סופר האט עס פארלוירן. זאגט די גמרא, למה שאין שקיימה בידו דספרא, א מענטש לאזט נישט דער שטר ביי א סופר, basically דו האסט דא דיין גאנצע loan אויף יענעם, אזא זאך ביסטו דארט, דו וועסט ווארטן ביז ער ענדיגט, דו וועסט צוריק נעמען, דאס איז נישט א זאך וואס דו גייסט לאזן דארט, עס זאל דארט בלייבן, עס זאל זיך פארלירן, עס זאל זיך דאס, דו דארפסט עס נישט האבן, און ממילא איז נישט מסתבר ס'איז געפאלן פון anything else besides פון די מלווה אליין, פון די לווה, sorry, פון די. לווה. זאגט מיר שלושה שלוים אחד יחזור למלווה, יא אויב איז דא דריי אנדערע מענטשן וואס האבן געבארגט פון איינעם, איז דאמאלס געבט מען עס אין די מלווה, דאי סלקא דעתך לווה נינהו מאי בעי גבי הדדי וואס זוכט עס צוזאמען, זאגט מיר דילמא למכתבינהו אזלו, איז אפשר זענען זיי געגאנגען די דריי לווים, די לווה דארף דאך אייביג שרייבן די שטר, איך וויל בארגן פון דיך טויזענט דאלער, שרייב איך די שטר אז איך האב געבארגט פון דיך טויזענט דאלער, so אפשר אונז דריי זענען געווען צוזאמען ביי דיך אינדערהיים collect ן, און למעשה דו האסט געזאגט פיין שרייבסט מיך שטרות קום צוריק, זענען מיר אלע דריי געגאנגען צום סופר, יעצט קען מען דאך שרייבן, אונז זענען אלע, אונז קען מען דאך נישט דאס, מיר געגאנגען צום סופר, די סופר האט עס געשריבן, און ס'איז אוועק געפאלן פון אונז, אבער למעשה. אלע דריי צוזאמען אין איין געהארגעט. יא, אונז זענען געגאנגען צוזאמען שרייבן, ס'איז די גמרא דכתיבי בתלת ידי ספרא, ס'איז דריי אנדערע כתבי ידות די סופר, ס'איז נישט געווען מיט די זעלבע סופר, ס'איז מיר רבי דוד קעמין אזלא, אפשר זענען די לווים געגאנגען עס מקיים זיין. איז דא האסטו נישט די פראבלעם פון פון נישט לאזן ביי די סופר ווייל די לוה האט דאך נישט קיין פראבלעם יא וואס איז נישט זיין loss גמרא דילמא לקיימינהו אזלו זאגט די גמרא מלווה מקיים שטרא לוה דמקיים שטרא משיקה איז ער די לוה גייט מקיים זיין א שטר אויף אים וועלכע לוה גייט גיין verify ען א שטר וואס שטייט אז ער איז שולדיג א מיליאן דאלער זאל יענער זיך זארגן ממילא איז עס זיכער נישט מסתבר ס'איז געפאלן נישט פון די סופר נישט פון די לוה. איך גלייב רוב מענטשן וואלטן ענדערש באשטאנען אז יענער זאל זיך דרייען מאכן מוטשענען נאך אפאר וואכן. פיין. אם יש עמו סימפונית יעשה מה שבסימפונית. אויב איינער טרעפט מיט זיינע שטרות טרעפט ער א סימפון. דא מיינט א סימפון א א שובר, א receipt אז איינער האט אים געצאלט. איז אויב ער טרעפט א receipt אפילו ער געדענקט נישט אויב יענער האט אים געצאלט אדער נישט, יעשה מה שבסימפונית, איז דארפסטו assume ען אז דער שטר וואס דו גייסט באלד טרעפן אויכעט וואס שטייט דארט, יענער האט געשולדט טויזענט דאלער, דא שטייט א שובר געצאלט און finish איז אפגעצאלט. אמר רבי ירמיה בר אבא, נישט אזוי פשוט. אמר רב, סימפון היוצא מתחת ידי מלווה, אף על פי שכתוב בכתב ידו, אינו אלא כמסך כפסל. אויב די מלווה, ווער דארף ווער דארף האבן די סימפון? ווער דארף האבן די receipt? טראכט. זייער גוט. יא ווער דארף ווער דארף האבן די receipt? יא, פשוט די לווה. איז יעצט א מלווה טרעפט א א receipt ביי אים אינדערהיים, זאגט רבי ירמיה בר אבא אמר רב, ווארף עס אין די garbage, גארנישט ווערט. פארוואס? זאגט ער אזוי, לא מיבעיא. כתב בכתב יד סופר, דכלמי מספר את רמי לוי כתב, אלא אפילו כתב בכתב ידו פסול ספר דפ מסרב אבו זמר אשמוס כפרה לי, די לא יבינו לי לא יבין לי זיז, עכט אבער נו, די חייז לזיז אתן לי. א שאד אונז האבן עס געליינט, מען גייט עס דארפן ליינען נאכאמאל נאך מען פשוט פארשטייט פון וואס מען רעדט. זאג מיר ממה נפשך איז עס garbage, פארוואס? אויב דאס איז א כתב יד סופר, דאס מיינט אז דער מענטש קען נישט שרייבן, איז ער, ער גייט צום סופר, ווייל ער איז געווען אין שטאט, ער וואוינט אין די דארף, ער איז געווען אין שטאט דארט דא א סופר, זאגט ער די סופר הער מיך אויס, איך ווייס איינער מיך שולדיג געלט, איז שרייב מיך א receipt, אזוי ווען ער קומט מיך צאלן זאל איך אים קענען געבן א receipt. איז דאס איז זיכער קען זיין די receipt איז געווען פון דעם יענער האט קיינמאל נישט געצאלט ממילא ווארף עס ארויס. אבער אפילו איז די אייגענע כתב יד פון די אייגענע מלווה וואס קען יא שרייבן איז אויך ווארף עס ארויס ווייל ס'קען זיין ער מאכט אזא חשבון יענער גייט מיך קומען צאלן ערב שבת בין השמשות און ער גייט מיך זאגן איך געב דיך נאר די געלט אויב דו געבסט מיך א receipt און איך האב נישט קיין צייט צו נעמען ink מיט א quill מיט א דאס מיט א יענץ מיט א paper איז ער גייט מיך צאלן און איינמאל מען שיקט צוריק א מענטש זאל די געלט דאס קענסט דיך פארגעסן פון די געלט נאכאמאל, און ממילא ער וויל אייביג האבן גרייט על כל צרה שלא תבוא א paper, און ממילא בין כתב יד סופר בין כתב ידו איז דא א סיבה צו זאגן אז ס'מיינט גארנישט די receipt לאמיר עס ליינען נאכאמאל זאגט מיר לא מיבעיא כתב כתב יד סופר דקל למימר ספרא סרמא ליה וכתב אז ער האט זיך געטראפן א סופר און אפילו כתב כתב ידו פון די אייגענע מענטש פון די מלווה וואס ער קען יא שרייבן איז דאס די excuse נאך אלץ פסול סבר דילמא מתרמי בתר בין השמשות ער גייט קומען בין השמשות קא פרע דינא איך וועל צאלן דאי לא יהבינן ליה אויב גיי איך אים נישט געבן קיין receipt לא יהיב ליה זוזי גייט אים נישט געבן לא יהיב לי זוזי גייט אים נישט געבן קיין געלט איז ממילא אכתוב אנא גיי איך יעצט שרייבן דכי אייתי לי זוזי אטר ליה אז ווען איך געבן די געלט וועל איך האבן גרייט א שובר און ממילא רבי ירמי' בר אבא לייגט אראפ א שטיקל bombshell דא ווייל אונז גיימיר זעהן אז דא פיר פון די משניות זענען נישט משמע אזוי ער זאגט אז א מלווה טרעפט א receipt קען ער עס ווארפן אין די garbage זאגט די גמרא תנן אונזער משנה שטייט נישט אזוי אונזער משנה שטייט, אם יש עמהם סימפונית יעשה מה שבסימפונית, אויב איינער טרעפט ביי זיך א receipt דארף ער טון וואס שטייט אין די receipt, כדאמר רב ספרא, מען גייט באלד זען א מימרא פון רב ספרא, שנמצא בין שטרות קרואים, הכא נמי שנמצא בין שטרות קרואים. אין אנדערע ווערטער, די גמרא זאגט ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך ווי דו האסט געטראפן די receipt, האסטו געטראפן די receipt מיט דיין, anywhere אין דיין הויז, דעמאלטס קענסטו ווארפן אין די garbage. אבער אויב דו האסט געטראפן די receipt, דו האסט א גאנצע stack פון שטרות קרואים, דיינע צוריסענע שטרות, געצאלטע שטרות, און מיט די, אין די pile פון צוריסענע שטרות איז דא א receipt, איז פשט איז דאס אויך part פון געצאלטע שטרות, נאר די לוה האט בטעות נישט אויפגעפיקט זיין receipt, אבער בעצם איז עס א אפגעצאלטע זאך, איז אין אזא case זאגט די משנה יעשה מה שבסימפונית. אבער אויב טרעפט ער anywhere else אין זיין הויז. א receipt קען ער עס אוועקווארפן וועגן די סיבות וואס רבי ירמי' בר אבא האט פריער געזאגט. זאגט גמרא תא שמע נאך א קשיא, נמצא לאחד בין שטרות שטרות של יוסף בן שמעון פריעה. איינער טרעפט צווישן זיינע שטרות א צעטעלע וואס ער האט געשריבן פאר זיך, שטרו של יוסף בן שמעון פרוע. אז יוסף בן שמעון האט אפגעצאלט. למעשה צו זיין מזל ער האט געהאט געבארגט א מיליאן דאלער פאר צוויי יוסף בן שמעון'ס. איז וועם איז יוסף בן שמעון איז אפגעצאלט? זאגט די גמרא שטרות שניהם פרועים. ביידע זענען אפגעצאלט ווייל דו קענסט ברענגען קיין ראיה מוציא זיך מיין אדער זאגט די גמרא איז לכאורה זעט מען פון דעם אויב איינער טרעפט ביי זיך אינדערהיים א סימפטאם א שובר א receipt אז איינער געצאלט זעסט דאך אזוי זאגט די גמרא כדאמר רבי סבא שנמצא בין שטרות קרואים רבי שנמצא בין קרואים ס'ווענדט זיך ווייטער ווי מ'האט געטראפן די receipt תא שמע איינער קומט תובע זיין פון די קינדער נאך די טאטע איז געשטארבן, די קינדער ענטפערן אים צוריק שבועה שלא פקדני אבא ער האט אונז נישט געגעבן דיין פקדון, שבועה שלא אמר לנו אבא ער האט אונז נישט געזאגט אז דו האסט אים געגעבן א פקדון אדער א הלוואה, שלא מצינו בין שטרות של אבא שטר זה פרוע, אונז האבן נישט געטראפן צווישן די טאטע'ס שטרות אז דער דיין שטר איז אפגעצאלט ממילא ביסט נאך אלץ שולדיג געלט. אמר רב ספרא, דא איז ווי רב ספרא האט געזאגט, אה, דא זעסטו ווי מען טרעפט א סימפטאם, מען טרעפט א שובר, ווען זיי וואלטן ווען יא געטראפן ביי די טאטע'ס שטרות א שטר, וואס וואלט די הלכה געווען? אז ס'איז אפגעצאלט, יעשה מה שבסימפונית, זעסטו נישט ווי רבי ירמי' בר אבא, אמר רבי ירמי', אמר רב ספרא, שנמצא בין שטרות קרואים, אז דא די סיבה פארוואס ווען ס'וואלט יא געווען ס'איז נישט נמצא, פארקערט, ס'איז נישט נמצא. על כל פנים, מען רעדט, די חילוק איז וואו ס'איז געטראפן געווארן. אונזער משנה און די אנדערע משניות וואס מ'האט פריער דא גערעדט, רעדן וואס דעמאלטס איז משמע אדער שטייט בפירוש אז מ'דארף טון משהו בסימפון, אויב מ'טרעפט א receipt איז נישט אראפ די חוב אפגעצאלט, דארט רעדט מען אז מ'האט זיך געטראפן בין שטרות קרואים, וואס דאס איז useless documents, נישט נאר useless אבער דאס איז די דאקומענטס, די paid invoices, דארט טרעפסטו א receipt, okay, איז א סימן. אבער אויב נישט, אויב האסט געטראפן ערגעץ אנדערש נישט. וואס האסטו געוואלט? פיין. זאגט די גמרא, תא שמע, סימפטום שיש עליו עדים יתקיים בחותמיו. א סימפטום, א receipt וואס האט עדים, און די מלווה זאגט אז ס'איז נישט אפגעצאלט, איז דעמאלטס יתקיים בחותמיו. אויב מען וועריפייט די signatures איז that's it, איז די חוב אויס, די לווה דארף נישט צאלן. איז לכאורה דאך א ביטערע קשיא, ווייל דא זעסטו אז אז מען טרעפט א receipt איז יא, זאגט די גמרא ניין, נישט יתקיים בחותמיו, יתקיים מחותמיו, דאס מיינט דשאלינן ליה לסהדי אי פריע אי לא פריע, אז מען פרעגט די עדים, מען גייט דאך מאכן א קיום שטרות, יא מען גייט דאך פרעגן די עדים, איז מען גייט פרעגן די עדים, עטס עטס האט זיך געחתמעט אויף די document, נו, האט די document האט מען געשריבן ווייל פרייטאג נאכמיטאג גייט מען אפשר דאווענען, אדער די document האט מען געשריבן ווייל ער האט געצאלט, אזוי מען קען וועריפייען די זאך, תא שמע. סימפטום שיש עליו עדים כשר. אויב ס'האט עדים איז עס כשר. נו, לכאורה דאך ממש, זעסט דאך פון דא א receipt איז כשר אויב ס'האט עדים. מאי עדים? זאגט די גמרא עדי קיום. פיין, די זעלבע עדי קיום וואס מ'גייט פרעגן הכא נמי מסתברא מדקתני סיפא ושאין עליו עדים פסול. ס'האט נישט קיין עדים איז פסול, זאגט די גמרא מאי אין עליו עדים, וואס מיינט אין עליו עדים? אי לימא דליכא עליה עדים כלל, צריכא למימר דפזיל, מ'דארף דאך עפעס זאגן אז ס'איז פסול אויב ס'האט נישט קיין עדים, אלא לאו עדי קיום, מ'רעדט פון עדי קיום, און די סיבה פארוואס ס'איז כשר און פסול איז נישט ווייל א שומר וואס מ'טרעפט איז סומין און ס'איז אפגעצאלט, ניין פארקערט, אויב איינער טרעפט א שומר איז סומין אז ס'איז נישט אפגעצאלט, נאר אויב ס'האט עדים קען מען פרעגן די עדים וואס זענען דערביי געווען, און אויב זיי זענען וועריפיי איז כשר אויב נישט איז פסול. גופא, סימפטן שיש עליו עדים מתקיים בחותמיו. אויב ס'האט עדים, מתקיים בחותמיו. אין עליו עדים ויצא מתחת יד שלש, אויב ס'האט נישט קיין עדים אבער ס'גייט ארויס פון א escrow פון די דריטע מענטש, או שיוצא לאחר חיתום שטרות, אדער אויף די שטר גופא וואס שטייט ראובן האט געבארגט פון שמעון געלט שטייט אויף דעם א receipt אז ער האט געצאלט איז כשר. אויב אזוי, אין אזא case אפילו עס איז נישט דא קיין עדים איז עס כשר. פארוואס יוצא מתחת יד שלש דהא אמינא מלוה לשלש? דו האסט דאך געגעבן א escrow, די גאנצע סיבה וואס דו לייגסט עס ביי א דריטן איז ווייל דו trust אים, דו לייגסט אים ביי דעם דריטן, נו, איז אפילו עס איז דא קיין שטרות, ער זאגט אז אפגעצאלט, דארפסטו אים גלייבן, וועגן דעם האסטו אים געגעבן דיין שובר, יוצא לאחר חיתום שטרות, און נמי, אפילו עס איז נישט דא קיין עדים, אבער אויב דו האסט מסכים געווען ארויפצושרייבן א receipt אויף די עצם שטר, come on, דאי לאו דפריע ליה הוה מראה ליה דשטריה, קיין משוגענער גייט נישט שרייבן אויף די עצם שטר וואס שטייט א מיליאן דאלער paid, און מיט א חתימה דארט זיין אייגענע דאס, דאס מאכט דאך נישט קיין sense. הדרן עלך, שנים אוחזין, דריי וואכן האבן מיר געלערנט געוואלדיגע פון די שווערסטע פרקים אין שס, כ'ווייס נישט די שווערסטע, זיכער מער די מער לומדישע פרקים אין שס, יעצט גייען מיר צו די ערשטע פרק וואס אסאך פון אונז האבן געלערנט, די ערשטע גמרא, אלו מציאות, יעצט די, יא אונז אונז האבן אן גאנץ שנים אוחזין רעדט פון דיני מציאה, אבער נישט אריין אינגאנצן אין די אין די laws און די rules און די ins and outs, מען האט גערעדט מער ווייניגער פון שטרות אין אין יענע context, און וואס איז צוויי מענטשן טרעפן א מציאה צוזאמען, דאס איז די שאלה וואס די תורה זאגט ס'דא א מצוה פון השבת אבידה, און מען דארף צוריק געבן, איינער טרעפט עפעס דארף ער עס צוריק געבן, יעצט עס איז נישט clear cut ווייל ווייל. ווייל דו קענסט עס נאר צוריק געבן אויב אויב ס'איז דא פאר וועם צוריק צו געבן. right? so דאס איז פשטות די idea אז יאוש so די basic rule וואס די משנה בעצם הייבט אן כאילו אונז ווייסט מיר שוין געוויסע זאכן איז אז ס'איז דא מציאות וואס מ'דארף נישט צוריק געבן. דאס איז מציאות וואס קיינער קען וואס האבן נישט קיין סימנים און ממילא לכאורה איז דא יאוש מענטשן זענען זיך מייאש ס'פאלט אוועק ווען מענטשן מייאש זאכן וואס זענען commercial basically די rule אין אונזער משנה וואס מ'קען זאגן איז די נעקסטע משנה גייט רעדן פון די אנדערע זייט דערפון anything וואס איז commercial באופן כללי, פאר עס האט נאך א סימן, יא פאר א מענטש האט עס דאס, anything וואס איז commercial, א bottle קאקע קאלע וואס איז commercial, ס'איז נישט קיין שום וועג צו prove ן ס'איז דיינס, נישט קיין שום סימן אז ס'איז דיינס, אזא זאך קענסטו האלטן דארפסט נישט צוריק געבן, ווייל אונזער סימן אז די מינוט וואס ס'איז אראפגעפאלן האט זיך מייאש געווען, און דו האסט קיין שום וועג פון עס גיין נעמען, משא"כ עפעס וואס האט א סימן, אונז גיימיר נישט לערנען פון זאכן וואס האט א סימן, דאס איז די נעקסטע משנה, עפעס האט א סימן איז האסטו נאך א וועג פון עס דאס. אלו מציאות שלו ואינו חייב להכריז. דאס איז די דאזיגע זאכן, ידי מ'הייבט אן א נייע פרק, חזרה אויף דאס וואס דו האסט געלערנט פופצן צוואנציג יאר צוריק אין חדר, איז איז אלו מציאות שלו, דאס זענען די מציאות, perfectly אין time דערצו. אלו מציאות שלו, דאס זענען די מציאות וואס מ'קען האלטן ואינו חייב להכריז, און די אנדערע זענען די זאכן וואס מ'דארף מכריז זיין און מ'קען נישט האלטן. אלו מציאות שלו. מצא פירות מפוזרין, איינער געטראפן אויסגעשפרייטע פירות אויף די floor, א bucket אויסגעדאמפטע פירות. מעות מפוזרות, געלט וואס איז אויסגעשפרייט, כריכות, בינטלעך פון תבואה ברשות הרבים, עיגולי דבילה איז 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 די איז די איז אזוי ווי אזוי ווי די wheels פון cheese, אזוי ווי ס'איז דא, דאס איז געווען פון די פון figs, וואס איז געווען די staple food אין יענע צייטן, ס'איז מורא'דיג nutritious, ס'האט אסאך צוקער, איז דאס איז געווען ממש די עסן, ס'איז אזא wheel וואס מען press ט א bunch פון figs צוזאמען, און די דזשוס, די צוקער basically, איז די איז serve ט as די glue, ס'איז ממש glue, כ'מיין ס'איז ממש מורא'דיג איז דאס, כ'האב אמאל געהאט איינס, ס'איז ס'איז געפרעסט, ס'איז אזוי און אזא זאך. יא, ניין ניין דאס איז fancy זאכן, אונז רעדן מיט די basics, און מען פלעגט עס שניידן ממש אזוי ווי ממש אזוי ווי א cake, מען פלעגט שניידן א slice, מען פלעגט עס עסן, און מען גייט נישט רעדן פון די bugs, אבער על כל פנים, איז ס'וואלט נישט געפעסט, איין זאך וואס איך זאג, ס'וואלט נישט געפעסט קיין איין רב היינט, קיינמאל נישט, יענע צייטן אוודאי נישט געווען קיין bugs, bugs זענען באשאפן געווארן יעצט אפאר יאר צוריק, על כל פנים עיגולי דבילה איז די זאכן איז וואס איז די מעשה מיט עיגולי דבילה? ווייטער ס'איז א commercial זאך, ס'איז א רינדעכיגע זאך. וואס יעדער מאכט דאס זעלבע, פיין, ככרו של נחתום, ברויט וואס קומט פון די bakery, מחרוזת של דגים, אזא אזא fishing string פול מיט, יא מען כאפט א פיש, מען לייגט עס ארויף אויף אזא string, מען לייגט נאך איינס, מען לייגט זיי אלע ארויף, אזוי מען פארקויפט פיש אין אזעלכע, אין אין ביי די dozen לאמיר זאגן, מען פארקויפט אזא זאך מיט א standard number, איז מחרוזת של דגים, חתיכה של בשר, סתם שטיקלעך פלייש, וגיזי צמר, הלקוחים ממדינתן, און און basically imported צמר, יא, מען שניידט, מען שערט די וואל, איז unprocessed וואל וואס קומט נאך מיט די זיגל אז דאס קומט פון עטיאפיע, איז יא, עס קומט דאס איז ממדינות, דאס קען יעצט אראפקומען פון די שיף, קיין נישט קיין אנונג וואס ווי ווען. אניצי פשתן, אויכעט אזא בינטל פון פון flax, לשונו של ארגמן, דאס איז שוין א גאנץ א חשוב'ע זאך, לשונו של ארגמן איז ס'איז א tongue, עס הייסט א tongue יא, פון ארגמן איז איז dyed purple, royal purple וואל, ס'איז מורא'דיג שרעקעדיג טייער by the way, די לשונו של ארגמן מסתם קאסט פינף צען טויזענט דאלער א piece, איז די לשונו של ארגמן איז אויכעט אבער ס'איז א standard זאך וואס האט נישט קיין שום, ס'קומט straight פון די factory, הרי אלו שלו, די אלע זאכן קען מען האלטן דברי מאיר. so למעשה, צד השווה שבהם איז אז זיי זענען unprocessed commercialized items וואס דו האסט קיין שום וועג צו verify ען אז ס'איז געווען דיינס, און ממילא ווען ס'איז אראפגעפאלן פון דיך איז האסטו דיך מייאש געווען, ווען איינער טרעפט עס קען ער עס נעמען און דו האסט נישט קיין שום סימן. רבי יהודה אומר, אפילו די אלע זאכן כל שיש בו שינוי חייב להכריז, אפילו איינע פון די commercial זאכן נאך אלץ אויב ס'האט א שינוי איז דעמאלטס איז דאס א סימן, איז דאס א וועג ווי אזוי יענער קען נאך אנהאלטן דערצו, איז כיצד, מצא עיגול, אזא עיגולא דביידא בתוכו חרס, האט ער געהאט א shard פון חרס אין דעם, אדער ככר א ברויט בתוכו מעות, איז דעמאלטס דארפסטו עס מכריז זיין ווייל דארט איז דא ווי יענער כאפט זיך אן און ממילא ער געבט נישט אויף ווייל ס'איז נאך דא אין דעם א סימן און ממילא יא, רבי שמעון בן אלעזר אומר כל כלי אנפוריא אין חייב להכריז, אז אנפוריא דארף מען נישט מכריז זיין, דאס זאגט די גמרא מיינט נייע כלים. basically א נייע כלים, ווייטער אזוי ווי מ'האט געשמועסט און נישט וואונדערן קיין שום סימן, איז דארף מען נישט מכריז זיין. זאגט די הייליגע גמרא, מצא פירות מפוזרין. איינער טרעפט פירות מפוזרין וכמה, וויפיל פירות אויף ווי א גרויסע area הייסט מפוזרין, איז אמר רבי יצחק קב בארבע אמות. דאס איז די ערשטע גמרא וואס אונז האבן געלערנט, יא, דאס איז געווען א משנה, דאס איז די ערשטע גמרא וואס אונז האבן אלע געלערנט, אז קב בארבע אמות, אויב עס האסט א קב פירות, וואס איז נישט קיין סאך פירות, ס'איז א ליטער, א האלב בערך, איך ווייס, א קב פירות אויסגעגאסן אויף א area וואס איז לאמיר זאגן א square, די רעדסט פון square זעקס א האלב פיס לאמיר זאגן, איז איז אויסגעשפרייט, איז אויסגעשפרייט זייער א ווייניג amount, איז אז דאס איז איז הייסט איז דאס איז נישט significant enough אז. דאס איז דאס איז אראפגעפאלן. דאס הייסט פירות מפוזרין. איז נישט מצד נישט significant enough, I'm sorry, I'm sorry, איך מאך א mistake. דאס הייסט א פירות מפוזרין. דאס מיינט פירות זענען אויסגעשפרייט און א מענטש זיך מייאש. זאג מיר איך פארשטיי נישט די מעשה, פארצייל מיך ווי אזוי. אמר רבי יצחק אבא אמר, היכי דמי, אי דרך נפילה אפילו טובא נמי, אי דרך הניח אפילו בציר מהכא נמי לא. זאג מיר איך פארשטיי נישט. אויב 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 קוק ווי אזוי אויב ס'איז אראפגעפאלן, פשט איז איינער דא אדורכגעוואקט און ער די bottom פון די bag האט זיך געעפנט און ס'האבן ארויסגעטראסקעט אלע זיינע פירות דרך נפילה איז אויסגעשפרייט איז דעמאלטס פארוואס נאר א קב אפילו פינף קב איז אויסגעגאסן און ס'איז פירות וואס מ'קען נישט דאס און מ'קען נישט verify ען, איז דרך נפילה איז געווען יאוש, און יענער נישט קיין סימן, איז קענסטו עס נעמען. און אויב ס'איז נישט דרך נפילה, ס'איז שיינערהייט אוועקגעלייגט אין א corner, איז דעמאלטס אפילו איז איז אפילו ווייניגער ווי דרך ווי ווי א קב, וואס איז נאך ווייניגער חשוב, קענסטו אויך נישט. וואס האט עס מיט די קב, וואס האט עס מיט די ארבע אמות, איך פארשטיי נישט די גאנצע מעשה. אויב ס'איז דרך נפילה, נעם עס, ווייל ס'איז דעמאלטס אראפגעפאלן פון איינעם און ער האט זיך מייאש געווען. אויב ס'איז נישט דרך נפילה, איינער האט עס אוועקגעלייגט, איז דעמאלטס נעם עס נישט. וואס איז די קב בארבע אמות? דו ביסט גערעכט. אמר רבי בר חמא בהכנסתו בעדרה עסקינן. מען רעדט דא נישט אז איינער האט געטראפן א אבידה אויפן גאס, מען רעדט דא אז איינער איז געווען ביי א processing plant ווי מען process ט די תבואה, און נו, איז ער גע process ט זיין זיין production, ער האט געמאכט א production, און נאכדעם האט ער איבערגעלאזט אויף די floor האט ער איבערגעלאזט, איז יעצט ס'איז דא א געוויסע amount וואס ער לאזט איבער גייט ער צוריק קומען פאר, איז דא א געוויסע amount וואס ער גייט זיכער נישט צוריק קומען פאר, איז קב בארבע אמות איז די איז די גבול, ווייל א קב איז זייער ווייניג, ס'איז נישט חשוב, ארבע אמות איז relatively א גרויסע area פאר א קב, און ממילא היות די ratio פון די קב און ארבע אמות, meaning סיי ס'איז נישט ס'איז נישט ווערט קיין סאך, סיי ס'איז א גרויסע area און ס'איז pain in the neck צו גיין אויפהייבן, און ממילא, יא מ'רעדט דאך פון חיטים לכאורה, און ממילא איז דאס אזא מענטש שטייט דארט זאגט ער you know what? איז זיך נישט מייאש. מייאש איז א אבידה. ער איז נישט מייאש, ער איז מפקיר, ער זאגט איך יעדער איינער טוט עס, יא? יעדער איינער I'm not coming back for that. עס איז נישט נוגע, עס איז צו שווער, צו ווייניג, it's not worth my time. פיין. איז אין אזא case קענסטו עס נעמען, בהכנסת בהדרה עסקינן, איז אזוי, קב בארבע אמות, דנפיש טרחיה, לא טרח אינשי, ולא הדר אתא ושקיל להו, איז ממילא הפקורי מפקר להו. אבער בצר מלכא, אבער אויב ס'איז א קלענערע area, אויב דער קב איז אין שתי אמות, איז טרח והדר ואתא ושקיל להו, ולא מפקר להו. אויב ס'איז א קלענערע area נישט אזא גרויסע טירחא, ממילא קען מען שטיין עס צו טון, ווייל למעשה ס'איז נאר ס'איז נאר צוויי אמות, א קב, ס'נישט קיין גרויסע זאך, אזוי גיי איך עס אויפהייבן און ס'איז בסדר. על כל פנים איז דאס דאס איז די ערשטע הלכה אין די משנה אז פירות מפוזרין איז א מענטש מפקיר ווייל ער האלט זיך נישט ביים מוטשען עס אויפצוהייבן ווייל ס'איז נישט ווערט זיין ארבעט. יעצט רבי ירמי' פרעגט א איבעיא, רבי ירמי' פרעגט בעצם איין שאלה, א central שאלה, און די גמרא ברענגט עס ארויס אויף פיר אנדערע אופנים אבער ס'איז ממש די זעלבע שאלה. די שאלה איז רבי ירמי' זאגט אזוי, דא דא צוויי factors, דא דא א קב factor, ס'דא א ארבע אמות factor, וועלכע איז עס? וואס איז די ווארט דא? איז די ווארט אז ס'איז insignificant? ס'איז א קב? אדער איז די ווארט אז ס'איז ארבע אמות און ס'איז א pain אין די neck? יעצט פארשטייט זיך ס'איז ביידע, נאר איך וויל וויסן וואס איז עס at the core ווען אויב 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 if I cut one in half וואס איז צו טון דעמאלטס? איז דאס וועט ער זאגן איז לא אויב די נקודה איז די טירחא למשל איז דעמאלטס איז דעמאלטס איז א קלענערע area איז א קלענערע טירחא אפילו ס'איז ווייניגער וכן הלאה. בעי רבי ירמי' חצי קב בשתי אמות. מאי. קב בארבע אמות טעמא מאי, meaning א חצי קב בשתי אמות, split the whole thing in half, איז איז קב בארבע אמות טעמא מאי משום דנפיש טרחיה חצי קב בשתי אמות כיוון דלא נפיש טרחיה, ס'איז נישט קיין גרויסע area, איי ס'ווערט נאך ווייניגער, who cares, אבער נאך אלס לא מפקר להו, או דלמא משום דלא חשיבא, חצי קב בשתי קב, נו, ס'איז אסאך ווייניגער חשיבא, כיוון דחשיבא מפקר להו. פיין. קביים בשמונה אמות. צוויי קב איז שמונה אמות. מאי, קב בארבע אמות טעמא מאי משום דנפיש טרחיה וכל שכן קב בשמונה אמות איז כיוון דנפיש טרחיה, ס'איז א ריזיגע טירחא, ס'איז א double די area, איז מפקר להו, או דילמא משום דלא חשיבא קביים בשמונה אמות כיוון דחשיבא לא מפקר להו, דאס איז שוין מער חשוב, ס'איז צוויי קב שוין מער חשוב, איז אפשר אפילו ס'איז טאקע א גרעסערע טירחא וועל איך עס יא מסכים זיין צו טון. קב שומשמין בארבע אמות. מאי, איז קב שומשמין איז טייער, איז ס'טאקע א געפערליכע ביטערע טירחא וואס איז שומשום, אבער נאכאלץ איז איז עס איז עס טייער, so ס'איז מצד אחד טייער מצד שני איז א גרויסע טירחא. איז קב בארבע אמות טעמא מאי משום דלא חשיבא שומשמין כיוון דחשיבא לא מפקר להו, או דילמא משום דנפיש טרחיה וכל שכן שומשמין כיוון דנפיש טרחיה טפי, ס'איז נאך אסאך קלענער ווי חיטים, איז טמא מפקר להו, פיין, די אנדערע זייט קב תמרי בארבע אמות, קב רימוני בארבע אמות, אויב וואס איז אויב ס'איז dates אדער רימונים וואס זיי זענען גרויס, וואס דאס איז נישט קיין וועלטס טירחא, קב בארבע אמות טעמא מאי משום דלא חשיבא, קב תמרי בארבע אמות קב רימוני בארבע אמות כמרא כיוון דלא חשיבא, ס'איז נישט געווען חשוב אין יענע צייטן, ס'איז נישט קיין מורא'דיגע חשיבות, ס'איז זיכער ס'איז נישט חשוב'ער ווי ווייץ, איז איז עס מצד חשיבות איז נישט חשוב, אבער מצד טירחא איז אסאך גרינגער אויפצוהייבן, יא, ס'איז נישט קיין kernels, ס'איז גרויסע fruit, איז תיקו. פיין, ס'איז תיקו, מ'ווייסט נישט וואס צו טון. על כל פנים, דאס איז רבי ירמיה'ס שאלה. רבי ירמי' האט איין central שאלה, דאס איז, אז פירות מפוזרין האט די משנה געלערנט, האבן אונז געלערנט, אז פירות מפוזרין מיינט, אז ס'איז בכלל נישט קיין דין פון אבידה מציאה, ס'איז א דין פון הפקר, אז אויב איינער איז געגאנגען אין א פלאץ וואו ס'לוינט זיך אים נישט אויפצוהייבן, און די גמרא האט געוואלט אוועקשטעלן וואס איז דער ווארט, די גמרא זאגט אז א קב בארבע אמות איז א perfect amount וואס אין דאס מצד אחד איז עס נישט חשוב, מצד שני איז א גרויס ענין איז א טירחה, וואס א מענטש גייט טראכטן אז ס'איז נישט worth his money, און היות ס'איז נישט worth his money זיך צו מוטשען אויף דעם איז עס מפקיר און ממילא קענסטו עס נעמען אויב דו טרעפסט עס, די גמרא געוואלט וויסן וואס איז די dominating factor דא, איז די factor אז ס'איז נישט ווערט קיין סאך, און אויב ס'איז יא ווערט מער איז א מענטש זיך מסכים טורח צו זיין און ער איז נישט מפקיר, אדער איז די ווארט ווייל ס'איז א גרויסע טירחה און ממילא אויב די טירחה איז קלענער איז עט עס עט עס נישט מפקיר זיין אפילו ס'ווערט ווייניג. איתמר, דאס איז א מורא'דיגע juicy סוגיא, מ'קען זאגן דאס איז די ערשטע סוגיא וואס אונז האבן געלערנט, יא יעדע זאך דאס מורא'דיג דאס, על כל פנים דאס איז די שאלה פון יאוש שלא מדעת, יאוש שלא מדעת מיינט אז א מענטש וואס, ס'איז א זאך וואס מ'גייט זיך מייאש זיין, ס'איז א זאך וואס האט נישט קיין סימן, so דאס ווען די מענטש וועט דערוויסט ווערן פון די fact אז ער האט דא פארלוירן עפעס גייט ער זיך מייאש זיין, די זאך נאר איז איך האב עס אויפגעהויבן קען זיין פאר יאוש, ממילא היות איך האב עס אויפגעהויבן פאר יאוש און נאכדעם האט ער זיך מייאש געווען איז דעמאלטס פשט אזוי, מען דארף אביסל עומד זיין אויף די נקודה פון יאוש, ווען איך own עפעס איז עס מיינס, יא דו קענסט נישט נעמען ס'איז גניבה. ס'איז מיינס, דו נעמסט מיינס א זאך. יעצט, וואס געשעט למשל ווען איך בין עס מפקיר, איז אז איך נעם אראפ מיין בעלות דערפון. Right? איך נעם אראפ מיין בעלות, איך זאג הפקר פאר די גאנצע וועלט, דער וואס וויל קען עס נעמען, איך נעם אראפ מיין בעלות דערפון, ממילא קען עס יעדער נעמען. ייאוש בעצם ארבעט בערך אזוי, ס'איז נישט אינגאנצן אזוי, ס'ארבעט בערך אזוי, דאס מיינט ייאוש, איך האב עס נישט אוועקגעגעבן, איך האב עס נישט כאילו מפקיר געווען פאר די גאנצע וועלט, אבער איך האב relinquished מיין איך האב אויפגעגעבן מיין בעלות אויף די חפץ, איך האב עס אויפגעגעבן. יעצט, ס'איז דא חילוק צווישן ייאוש און הפקר, אבער אבער ס'איז נישט הפקר גייט ארויס פון דיין רשות, יא? ייאוש איז נאך נישט ארויס פון דיין רשות, אזוי זענען די אחרונים מדייק, ייאוש איז נישט ארויס פון דיין רשות, אבער ייאוש, על כל פנים דאס יא, אויב איינער קומט און נעמט עס, איז דיין באלעבאטישקייט נישט שטארק גענוג צו בלאקן יענעם פון עס נעמען, ווייל דו האסט אויפגעגעבן אויף דעם, right? So דו האסט אויפגעגעבן אויף דעם, so בעצם ס'איז דיינס, אבער אויב איינער נעמט עס האט ער עס גענומען. און דאס מעגסטו נעמען. דו קענסט, אויב דו טרעפסט עפעס נאך ייאוש, איז בעצם, ס'ווארט איינער זאל אים קומען אויפפיקן, און ער זאל אים געבן א נייע home, technically, right? So דא, די שאלה איז אזוי, בשעת דו האסט עס אויפגעהויבן איז נאכנישט געווען קיין ייאוש, עס האט נאך באלאנגט פאר יענעם אינגאנצן, אבער נאכדעם יענער האט זיך מייאש געווען, קענסטו זוכה זיין מיט די ייאוש וואס יענער האט זיך אדער נישט? איז די גמרא גייט עס אביסל בעסער מסביר זיין, אביי אמר לא הוי ייאוש, רבא אמר הוי ייאוש. פיין, די מחלוקת איז אויב די ייאוש שפעטער העלפט פאר די ייאוש וואס דו האסט אויפגעהויבן שלא מדעת אז מען האט נאכנישט געוואוסט אויב מען האט זיך מייאש געווען. איז די גמרא אזוי, לאמיר זאגן ווען מען רעדט נישט, בדבר שיש בו סימן כולי עלמא לא פליגי דלא הוי ייאוש. גמרא, אויב דו האסט אויפגעהויבן עפעס וואס האט א סימן, נישט קיין שאלה בכלל, וואלט נישט געהאט קיין רעכט עס אויפצוהייבן, meaning, האסט א מצוה עס אויפצוהייבן, דו ביסט מחיוב עס אויפצוהייבן, האסט א לאו מיט א עשה עס אויפצוהייבן, לא תוכל להתעלם, השב תשיבם לאחיך, אבער דו האסט נישט געמעגט אויפהייבן א וועג פון עס נעמען פאר זיך, און ממילא אין אזא אין אזא case, עפעס בדבר שיש בו סימן. איז דעמאלטס נישט קיין שאלה אז די ייאוש נאכדעם העלפט נישט, ואף על גב דשמעינן דמייאש לבסוף, אפילו מען הערט נאכדעם וועט זיך מייאש זיין לא הוי ייאוש, פארוואס? דכי אתא לידיה באיסורא הוא דאתא לידיה, דו האסט עס באקומען באיסור, דו האסט באקומען וואס דו האסט נישט געמעגט עס נעמען קונה צו זיין פאר זיך, ממילא די ייאוש שפעטער גייט דיך נישט העלפן, דו האסט עס גענומען ווייל דו דארפסט מאכן השבת אבידה, ממילא די ייאוש שפעטער האט נישט מיט דיר גארנישט. דלכי ידע דנפל מיניה לא מייאש, פארוואס איז איז באיסורא אתא לידיה? ווייל לכי ידע דנפל מיניה, ווייל ווען די מענטש גייט אויסגעפינען אז עס איז אוועק געפאלן פון אים לא מייאש, ער גייט זיך נישט מייאש זיין, מימר אמר, ער זאגט סימנא אית לי בגויה, יהבינן סימנא ושקילנא ליה. יא, וועגן דעם מענטש וואס האט פארלוירן די זאך שיש בו סימן, ער האט זיך נישט מייאש געווען דערפון ווייל ער זאגט אז ער זאגט איך האב א סימן און ממילא איך גיי עס נעמען פון יענעם ממילא איך בין זיך נישט מייאש, איז אפילו ער איז זיך מייאש נאכדעם איז די ייאוש נאכדעם גייט דיך נישט העלפן. פיין. בזוטו של ים בשלולייתו של נהר איז דארט איז א extreme case. דארט רעדט מען אז דארט רעדט מען אפילו איז דא א סימן איז קען מען עס נעמען, נישט דא קיין ייאוש נישט דא גארנישט. ס'איז דא cases וואס אפילו א מענטש איז עומד לצורך דאס גייט מען זען מארגן אז ער האט זיך נישט מייאש מען הערט אים נישט אויס, למשל אויב אויב ס'איז דא א א א א high tide א פארפלייצט די גאנצע זאך יא, יעצט די די וואסער נעמט אלעס מיט, שטייט איינער דארט און ער זעט ווי ס'גייט אריין זיין cozy coupe דארט, און ער שרייט כ'בין זיך נישט מייאש כ'בין נישט מייאש, קיינער קערט נישט, nobody cares, פארוואס? וועגן דו האסט קיין רעכט זיך צו זאגן ביסט נישט מייאש, ס'איז בעצם אבד פון, ס'איז נישט, ס'איז נישט, it's over, right? It's over. איז אזא case איז דארף מען נישט גארנישט, מען דארף קיין ייאוש, מען דארף נישט הערן, מען דארף, איז אזא case מעג מען נעמען זיכער, דאס איז נישט אונזער שאלה. איז זיצט שם שלושה נאר אף גב דאס ביי סימן רחמנא שרי אגד דמינא דמאי מכלום אזוי ווי די גמרא גייט שפעטער זאגן. איז ווען איז די מחלוקת? כי בליק בדבר שאין בו סימן. עפעס וואס האט נישט קיין סימן, אביי אמר לא הוי ייאוש פארוואס? דלא ידע דנפל מיניה, ער ווייסט נישט אז ס'איז אוועקגעפאלן פון אים, ער האט נאכנישט געכאפט, איך מיין ווען דו האסט עס גענומען האסטו נאכאלץ א מצוה פון השבת אבידה technically, און און ממילא יעצט איז שפעטער גייט זיין ייאוש וועט שוין נישט העלפן ווייל ווען דו האסט עס באקומען איז געווען פאר ייאוש און ממילא די שפעטער גייט דיך נישט העלפן רבא אמר הוי ייאוש פארוואס דלכי ידע דנפל מיניה מייאש מימר אמר סימנא לית ליה בגויה מהשתא דמייאש היות היות ער האט נישט קיין שום וועג פון עס באקומען איז ממילא שפעטער ווען ער איז זיך מייאש גייט איז למפרע איז איז דא די ייאוש איז לאמיר זעהן וויפיל תא שמע'ס מען קען אניאגן און נאכדעם וועט זיך אפשטעלן ווען מען דארף דאווענען תא שמע פירות מפוזרין. עס איז געשטאנען אין די משנה אז מען טרעפט פירות מפוזרין, לכאורה רעדט מען אז ס'איז אראפגעפאלן א bucket פון פירות אויף די floor און עס האט זיך אויסגעגאסן, עס שטייט אין די משנה מען מעג עס נעמען, זאגט גמרא לא ידע דנפל מיניה, דו אביי זאגסט אז לא הוי ייאוש, ווי מעג איך אויפהייבן די מציאה פון די פירות, אפשר האט ער זיך נישט מייאש געווען, זאגט גמרא וואס איז שייכות, האמר ר' בר חמא בר מנשה בי דרי עסקינן, דאבידה מדעתיה, מען רעדט בכלל נישט פון אבידה מציאה, מען רעדט דא פון הפקר, אבידה מדעת מיינט ער האט עס מפקיר געווען, איז ממילא קומט נישט אריין די גאנצע שאלה דא פון דאס, פיין. לאמיר גיין צו די נעקסטע הלכה אין די משנה. תא שמע מעות פירות מעות מפוזרות, געלט, אויף די floor, הרי אלו שלך מעגסט נעמען, אמאי לא ידע דנפל מיניה, ווי מעגסטו נעמען געלט? אין די משנה שטייט דאס געטראפן געלט אויסגעשפרייט אויף די floor, מעגסט עס אויפהייבן, געלט האט נישט קיין סימן, מעגסט עס אויפהייבן און נעמען פאר זיך, יעדער קען די הלכה. איז פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אפשר איז נאך נישט געווען קיין יאוש, און ממילא יאוש שלא מדעת לא הוי יאוש לויט אביי אפילו יענער גייט זיך שפעטער יא מייאש זיין, איך זאג נישט אז ס'גייט למפרע, זאגט די גמרא כדרבי יצחק, דאמר רבי יצחק, אדם עשוי למשמש את בכל שעה ושעה, אזוי ווי רבי יצחק גייט זאגן. זאג מיר, כדרבי יצחק דאמר אדם משמש בכל שעה, זאג מיר גיי זעה שפעטער אויף אונזער עמוד, אז רבי יצחק זאגט אז א מענטש טאפט אייביג זיין טאש, אויב ער האט געלט אין טאש, זיכער צו מאכן די געלט איז נאך דארט, און ממילא געלט איך זאג ווען דו האסט עס געטראפן האט יענער שוין געהאט געטאפט די קעשענע, און ממילא האט באמערקט אז עס איז אוועקגעפאלן, און ממילא קענסטו עס האלטן שוין געווען יאוש, הכי נמי אדם משמש בכל שעה ושעה, תא שמע עיגולא דביילא בכרכר של נחתום, commercialized items, איז איז די הלכה הרי אלו שלו, אמאי ולא ידע נפל מיניה. אונז האבן געזען commercial items קענסטו טרעפן ווייל יענער האט נישט קיין שום סימן אין דעם, און האט נישט קיין שום, און ממילא איז ער זיך מייאש. זאגט די גמרא, אוודאי איז ער זיך מייאש אבער דו האסט עס געטראפן פאר יאוש. יאוש שלא מדעת לא הוי יאוש, מ'זאגט נישט גייט למפרע. זאגט די גמרא ניין, התם נמי אגב דיקירי מיא ידעי בהו, ס'איז heavy. ס'איז heavy, א עיגולא דביילא וועגט 15 פונט, ס'וועגט אסאך, און ממילא פלוצלינג דו זעסט אז די גרינג אויפן פלייצע, פארשטייסטו גוט, און ממילא איז געווען יאוש, איז איך זאג ווען דו האסט געטראפן איז שוין געווען נאך יאוש. תא שמע לשונן של גמל זענען ביטערליך טייער האט מען געזען, איז די, אבער ס'האט נישט קיין סימן, ס'איז commercialized, די רייד איז שלו. ואמאי לא ידע דנפל מיניה, זאגט די גמרא התם נמי אגב דחשיבי משום יאוש משמש בהו, כדרבי יצחק. ס'איז די זעלבע logic ווי רבי יצחק. היות איינער גייט מיט לשונן של גמל וואס זענען ווערט זייער אסאך געלט, ממילא איז ער משמש בכל שעה. תא שמע, דאס איז די רבי יצחק. המוצא מעות בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. בכל מקום שרבים מצויים שם. איינער וואס טרעפט געלט אין א פלאץ ווי ס'איז דא א רבים, הרי אלו שלו מפני שבעליהן מתייאשין מהם, ווייל געלט איז נישטא קיין סימן, און ממילא איז קען מען עס נעמען. סאו פרעגט די גמרא ולא ידע דנפל מיניה, יאוש שלא מדעת לא הוי יאוש, אמר רבי יצחק, אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה, אז א מענטש טאפט די קעשענע כסדר און ממילא איז ביים איז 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 ווען די געלט פאלט אים ארויס באמערקט ער און ממילא איז איך קען עס האבן, די נקודה און אלע די תירוצים איז די זעלבע זאך. איך assume אז עפעס וואס איז טייער אדער heavy, ניין, דאס זענען די צוויי דוגמאות, אדער טייער אדער heavy, איז א מענטש ממש נישט כיסו בכל, ניין, ניין, לאמיר עס fine tune ען. עפעס וואס איז טייער, אזוי ווי געלט אדער לשונו של ארגמן, איז דעמאלטס א מענטש טאפט די קעשענע, און ממילא ווען דו האסט עס געטראפן, האסטו עס אויפגעהויבן נאך יאוש, בהתירא אתא לידיה, דו האסט עס באקומען נאך יאוש. אויב ס'איז heavy, אויכעט. איך assume אז דו האסט עס געטראפן, יענער האט באמערקט און ממילא איז עס געטראפן בהתירא אתא לידיה. אבער עפעס אנדערש, עפעס וואס האט נישט קיין סימן, פארשטייט זיך עפעס האט א סימן, איז רבא מודה אז אז יאוש שפעטער נישט העלפן. אבער מ'רעדט פון עפעס וואס האט א סימן, עפעס האט נישט קיין סימן, I'm sorry, איז any אנדערע case וועט אביי זאגן יאוש שלא מדעת לא הוי יאוש, אויב דו האסט געזען עפעס וואס האט נישט קיין סימן, דו האסט אויפגעהויבן פאר יאוש, יאוש גייט דיך נישט העלפן. און ממילא, דאס איז די מחלוקת פון אביי ורבא יאוש שלא מדעת, מארגן וועלן מיר ממשיך זיין די סוגיא, אפילו ענדיגן די סוגיא, און יא.